Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tag nrho hauv lub qab ntuj khwb no cov phooj ywg Hmoob ne yom. Kuv yog ntxhais Hmoob Suav Yeeb Thoj. Kuv zoo siab hais tias kuv los nrog nej tham txog ib tug tub hluas na yom. Nws hu ua Ntsis Xyooj nyob Thaib Teb. Xyoo 2018 lub 2 hlis ntuj kuv ua tau plaub lub tsiab peb caug, kuv cuam tau phej ntau ntau, tij laug Teem Xyooj, tij laug Yeem Thaj thiab tij laug Kwm Lis lawv txhua leej txhua tug tuaj Suav teb hu nkauj. Tab sis tim Thaib kuv tseem caum ob tug ntxhais nkauj ntsuab Thaib thiab, thiab tij laug Teem Xyooj. Ces kuv xa nyiaj rau Ntsis Xyooj. Kuv xa nyiaj rau Ntsis Xyooj nrog kuv yuav pib nyoob hoom, vim yog thaum ntawd wb yog phooj ywg, kuv saib nws yog zoo li kuv tus phooj ywg. Ces kuv kom nws pab kuv yuav pib nyoob hoom rau tij laug Teem Xyooj lawv. Ces kuv twb muab tau 1000 nyiaj Suav rau nws siv tag nrho, nws tej visa los yog kuv thev khem tag nrho. Nws tuaj Suav teb noj haus kuv thev khem tag nrho. Tsis tag li los kuv lub tsiab peb caug thib ib nws twb tsis nrov Suav teb na. Kuv xav hais tias nws pab kuv caum kuv cov phej ej ces kuv kom nws tuaj hu nkauj, kuv ho muab tau 2000 nyiaj Suav rau nws thiab. Kuv cov phej ej hu nkauj neeg coob dhau no kuv twb tsis xav yuav nws tab sis kuv xav hais tias nws pab kuv caum es kuv pab tshoob nqa nws. Tab sis kuv xa tau 2 vam nyiaj Suav na yom, yog 2 vam nyiaj Suav rau Ntsis pab kuv yuav pib nyoob hoom rau kuv cov phej ej thiab niam ej. Tag nrho tseem tshuav 3 vam nws tsis tau yuav tag, tseem tshuav 3 vam nyiaj Thaib tsis tau siv na, ces nws tsis paub kuv lawm. Nyob zoo, tam sim no wb tab tom los tham txog cov nyiaj muab siv. Hnub no yog wb tham nyob rau hnub lub 2 hlis ntuj hnub vas thib 25 xyoo 2018. Cov nyiaj nws muab xam los yog thaum nws xa pem Suav tuaj rau kuv raws cov ntxhais thiab tij laug Teem lawv tuaj ua kev lom zem rau pem Suav no yog 1 vam 9, ces wb muab lov raws li no. 600 yog ntawm qhaj tuav kheej npis yog pib nyoob hoom, ho 400 yog muab rau tus sponsor, 200 yog ua visa, ho 200 yog muab rau ob tug ntxhais tuav ib leeg 1000. Ces cov tshuav ces yog tshuav 400, ces tam sim no ces tus sponsor muab qhov nyiaj ntawm 400 no thim rov qab los 3000, ces ntawm no na ces muab xam los ces yog ua 8000, muab xam los 400 thiab 3000 ces ua 8000, ces Yeeb muab dej siab rau kuv ua 1000 ces tshuav 7000. 7000 no ces muab xam nyiaj Thaib ces yog 3 vam 5, 3 vam 5 ces mus txog tim Thaib ces kuv yuav tau muab 5000 rau tus ntxhais uas niam ib txawj lus Suav thiab thov txim ntau, uas muab tshuav 3500, ces muab li 5000 ntawd xa mus rau tus ntxhais ntawd kom nws tau 2000 raws li lawv qhov lawv tham tiag tiag, tom qab lawv muaj teeb meem lawv mam qhia yom. Ces tshuav 3000 no ces kuv yuav tsum tau muab ntaus thim Thaib duab xa tuaj rau Yeeb. Ces raws li nyiaj Suav yog 6000, ces wb muab tham xaus rau hnub uas 25 thaum yav tsaus ntuj no. Ces muaj tij laug Tsua nyob ntawm no ua pov thawj hais tias wb tham cov nyiaj no mus li cas, ces wb muab sau ua cov ntawv nyob kiag ntawm wb tes no. Kuj muaj ib co ntawv ko tes cia lawm thiab, ces yog li cas los yog muaj dab tsi txawv txav ces muab qhov hauv no coj los hais tau.